berita ki piatum apan chulolo ni litum na choning riat eng pen nang litum ge wang pot nang litum phan nga choning rira lam kaning ye nang ko rat ang nu ge kapeklar nang ko alam ge la hello non malong lam ahok he alam rat along pon ulo la bongo senatu neli kapeli alam galpu neli si neli pen tuliram rong ha ke hai CEM neli tum ha Guwahati secret meeting dolo secret meeting dolo la pen ke pejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo chot po la pen mo phige nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji usi kapeli alam apeli la pen la aphan bongo sena atum BJP atum pen kerap si niliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy puti troxy apoysa niliphan ng piat lo usi alam kapeli kapayatan lapen ke nilihala nili Scorpio ke ningkan krip holo ban ulo no lama si Jimny nili loan NC cho namlok lo halata tuliram rong hang si niliphan ng nampi usi kapayatan lake ahok he alam Jimny ke नाम के निलिसोपो अक्लेंग बांग लोन NC निलिफान जिमनी ना नाम पी सेता ना नाम पी पुटापु नोदा अथेमान निली के निली अर्ता निंकान ट्रॉक्सी के रा फॉलो पोसी निलिफान लोन एन लोंग ले ना पीपे लामासी निलिसोपो अमेन पेंसी लोन के एन अलाम के नॉन हाला इंस्टॉलमेंट की पिनांगे निली पेंशन पेंसी नेली इंस्टॉलमेंट की पी के नाम के नेली है लोन के एन के स्टार नेली सो फॉर्मेंट कर लाके कागज पत्रों नंगल जुम लागी पे जोलो लापे सीट मनी बंगता नेली बोलेरो बंग से योर डेट सी सीट मनी नेली की पी सीट मनी अंता पैसा लसी हला बोलेरो बंग योर डेट नंग कोकलो पैसा का विदेट ठीक है चिनी लो नेली ला रात कामी क्लेम लोग सी पैसा पे दाम लाभ लो lahelo abinongge karbiatum inglong arat atum phan kapejok long along ri kapejok amunitum phan kapejok ji akam ke claim lok pensi neli poisa ke neli ka chobia por anta bank penta ulai lab la pen pe dam lab lo fixed deposit anta pe dam lab lo neli non hours thala sam la sila kuti proxy tuliram rong hang si bongo senatum a ordara teng pe niliphan poisa na pipu ke la ka ahok kali bongo senatum alang liphan order pibo labang e chini lo bongo senatum alang liphan order ki piateng ben si la NGO APHLC aki media ka selam lo la ke bongo senatum makam lo la ke athema kopia posi bongo senatum e claim bongo senat det kali hada kece RSS atum da dodun hada kece RSS atum lapen bongo senat athema nang litum ning do tahai ningkan pharukre ser kebra troxir kebra hinia ningkan bongo senat benar organization puselam le halabang so benar organization along tribal atum an pedol lap lo hada Assamese tum tahadak pedol dun lo bongo sena methang dum da dun lo Bihari tum tahadak do lo pen tribal ke do an dum da do lo pen Thilonjia Ohomia tum an tahadak si pedol at lo kad ke do de dun ke Karbian lo hada Karbia phan bilong lo kapre amat Karbia tum ajakong papa vedet lo Karbia tum phan ajakong papa vedet pen si election ke dam tang anta Congress amendment, BJP amendment,
la bongo sena pen Bihar sena tum election che pe hai bom lo la pen hala tum election Congress amen pen bongo se BJP amen NC la bongo sena tum che pe hai lo ka che pe hai pen a jok si ilitum Karbiang long di mahasau ke alang litum West Karbiang long anta la bongo sena Bihar sena tum si control tip lo BJP pan Congress panta la tum si control tip lo control trip pen a job nang litum la an tek long lo jet 2015 aning kan pen ni litum PGR VGR la pen government along le la railway long an encroachment an eviction at nang ji puta eviction high headed la ke eviction high hi ke bongo sena la pen Bihar sena to man ka pherel athema non ke do bom ilitum si BJP pu bom ilitum ke chok chelo la BJP kali lagi bongo sena lagi al ahokalam mang ilitum ahotur si chini nangi ilitum ahotur ke BJP kali itu ahotur ke bongo sena pen Bihar sena lagi hala BJP dah Congress laka hatiar chotanat arisim chotanat hala tumki tuliram rong hang dah morsing tiso tang ho hala komania atokbi tang ho komania IEM tang ho MLA tang ho rupsing tang ho rong hang tang ho lai hoi an ke lake arisim chotanat bongo senatum la pen Bihar senatum arisim chotanat la si idet ke che raiji la pen elong le ke che raiji polote ekhe ke che raiji polote ilitum ahotur chichini nai ahotur ke BJP ta kali Congress ta kali ahotur ke bongo sena pen Bihar sena la pen BJP la pen Congress atum ke la ke bongo sena pen Bihar sena atum arisim chorana muthenon ke chukchi ke itum kachini ne pen jo arisim ko pilo je plan do nang ya kam ke do la hello itum arisim je plan do nang ne BJP ke dun polote la arisim si man dun lo hala bongo sena pen Bihar sena to hala tum arisim si man dun lo la ke BJP ke dun Congress ke dun politik lagi hokalam lo lagi mo api ilivir dia api kalang tema puge aliave lagi non si chini nahi lagi bang pirtheda adet ke cerai akhe ke cerai ke ron ke cedan lo te ahotur phan chini peme si ron ke cedan ahotur ko nane bi ko ma ahi kapre hile aprong lo te thangal liave lagi la si non la son si cedan non na ke Pherangke la pen alang litum non man aning ki thira hala NGO APHLC ka selam ike thang da kali lage ni litum lai hui lam kapachini pen ajo Khilonjia Ohomia tu Adivasi tu Naga tu tribe ke do anatum APHLC long wang lap lo non wang lap lo anke hala benar organization tu ke claim ke rem lo gadi benar organization ke vir ponon la ni tum yong si APHLC long tribal ke doan adivasi ke doan Khilonjia Ohomia ke doan celang pet lo te benar organization hala bongo sena tum ka selam a benar organization ke vir po la si ke vir lo pulo tang te alang litum phan PGR VGR along le penchot kalilo along ka break eviction along ka break encroachment area pen anta eviction po la pen alang litum voter list pen the council of voter list pen ki amen na ke kang khan po alang litum dake dori ko le lipu pepin se alang litum methang si damnang etikente ayo political aja ko ngavelo de damnang etikente alang litum la ka pheresi ni litum chelang pet nang theklong si la NGO kimi ge salam nitum arjulong la silam le ko da nitum arjulong non nang klangi ta ho ku nitum hanang than athema nitum ka chelang pet apot la nang pi phuk do jia phan man ka pi phuk do nang ita ki puthul ko hello je ai Kathar ke Christian apo kuyo ako APHLC ke Christian party pu verti alang litu la pot Christian to phan le enra Christian tu bijan le pachik korna putamu pachik jok nam putamu la sinon ke en bang phie tum body ni amen puintung tedi ne bang ke thom tum bang ke Bible school ka porhi tangatu la ben evangelist asopo la pen amenta
Bible along ke do amen bang ini tu bang ke ala inu da bang ke lagi Jesus calls a mission ben si kami claim tu inu da bang ke missionary hala tu pan NC Christian of tu pan NC Christian a missionary tu pan NC Bible school pen ke pas tangan tu pan NC non APHLC ka pi phukra det ka pi viria kam ke claim na lagi chini lor tamelo nili amen da puintuk de lo lancho tagalilang aprang ben la Christmas hut pulotang te da Christian atum ajha katum hola ke thele ke duk ka chu en un ga lider apojo hola ke theke itum ke chu en un e poisa be lama si feel along si pre Christmas service advent Christmas ke duduk feel along amat RSS bongo sena tum pulo lason feel along dolo de Christian kalia tum da dun waratiti la si kapidun de chiapan hala abit kapi jum hala tum abit jum de ji ku Christian abit jum de ji kapi jum je de chiapan amat hala tum ha akahilu ha tara langsung along studios auditorium arlo si kape claim tau helopit yok ta chini dun di la bangke alang litungi pugela ke Christian atum abirudhe si ke claim lo pod misen lo pul amat ini tu Christian ajha tu chini dun de amhala 1.5 lakhs di 1,50,000 dan ni si pidun po amat ki pidun seta alang ligali lata nitunga chini 15 lakhs bongo sena tum si ka order ki PC tuliram rong hang phan hala ingno da bang phan ko mania tiso along si bidang pok pu si pu amahala tum poisa da chithi la la puyo akam bang ke la si la bang ke manghudu nang ne lo la hi ho akam ke claim an ke la ke Christian tu bong kapachi bohong gi po phan la si non ta nang pu tot nang pu pru lo ni tum han ni ning dang pi thi me po an ni claim lo ni li tum si ning e khang athema chi khang khete non itum karbi itum bong tribal tum bong che chok po jase me karbi itum bong kai chok ji hala bongo sena tum claim si ASDC pen CPIML tum da pa je chok pa je pithi la hem pa je kai lap le ke rak me mi ka je plan hala bang so 2000 aning kan malom lo bodi la ka je plan 2000 to 2001 1999 la malom lo ka je plan ke rak me mi non da la son si la bongo sena tum si la pen ke RSS tum si la claim ji pu si ke la support ke claim ji pan si la ke claim la si elitum kachini nangi ke la hello la pen aja ke pulo neli pude kangbura lo podnon ke neli rong asar lo po neli APHLC long ke che odun jun po pu se pe klang la ke kali la tu ke neli ahaglo neli tikarong asar lo de ke ne tu APHLC ang bong rong asar do neli det kali alang li ta rong asar Bikroman sita rong asar la pen hala deuri terang da rong asar bapuram terang da rong asar aku do ulang hisabun ni o hala ka sondro kathar da rong asar la tu ke sarsing terang da ta do sarsing terang la alang li ta rong asar re tu APHLC tu rong asar manang ni pu alang kali kente la si la ke un aku tika ben po an ke lu ni solain e puma wes kar biang long da APHLC ai real kente solai un lo aku ahu di sini lipilo neli IAS ke do un hu neli North Assam Division Commissioner lo I headquarters Tezpur lapet labang so hu si neli Principal Secretary BTC I headquarters Kokrojar ben Tezpur pana ke helu neli hini ta solai de la aprang da landa chok takalila aprang ha 1984-83 ahut neli 82-83 ahut neli ADC Development lo nogam Mahokuma Porishad Secretary lo lapen Managing Director Steel Gadjut Mill lo ke thom nili ka solai lati ke un lage non rong asar pen nili President APHLC ka solai un edet ya lama bi lage aku lage solai bom kapang tang nai ente edet si ke cherai nai ek si ke cherai nai ke ente la helu lapen Bongo Sena Bihar Sena tu mana ke chedan nai ke ente la helu ni tung ka chini ke ili tum chini pa menang po non ma chini pe menangi
BJP kong Grace lai hui le itum a hotur binong ali latung ke a resim chorana ili tum hotur binong e bongo sena pen Bihar sena tu aku nili hala mohedi hala 7 crores alam aku puthoi phak po ahok ma ahok he ma ke alam ke klang ke tuliram rong hang man se klang lo ke dila aport lage ni fan defamation lo no bi juno lo lage la si alangli nili alangli fan ke ther po alamli ka choning ri nili alangli fan choning ri lo alangli la ke ahok kali pura rata fan ke than nangji pu si nili tuliram rong hang fan choning ri lo 7 crores nili ke pon pu jimni da alangli si ke nam pu la pen nili hala NGO APHLC along si ke dun po advisor pu pinini pu ai hui amar la so alam henopi hala rong beti ke bang ludet jo mathadam u amar bang kama thathu bang Kathar atum aning ke ake thi atum ne ke poisa pu an ga chu endundang derle itu ke der tu lo pu jala jaha dengan kama tha tohu pu ke endunang pu yo jo mathathu ke mo election ho ga vote pialing pinang pu yo mathathu ke alam bang ke la tu ke ahok lage setal la si la sopot ke chok chi lage la sini tum pe klang nang kok lo la pen tuliram ro ha ke hai phan ni nang li tum pen si chuning ri lo nang li tum keng si je alang li peklar nang ji rata tuam phan je alang li neli phan 7 crores a poisa nang pipe la pen jimni a garita alang li leke nam kali pura alang pen ni tum secret meeting do puta ahok kali pura la son thom de secret meeting do pala 7 crores alang la pen jimni ke nam pala la ke ahok kali neli phan nang ke nam pi pu jimni la ke ahok kali pura alang li rat ang bong peklang nang lage la tuliram rong hang ke hai alang lipan ka choning ri neli